Rasulullah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa qarabatihi wa zurriyatihi ajma'in wa tabi'in wal awliya wa syuhada wa sadiqin wa khususan lil imam qutbil maqam salatan lil awliya Sayyidi Sya'abdul Qadir al-Jilani wa ila ruhi qutbil ahwadi Sayyidil imam Abi Yazid al-Bustami wa ila ruhi qutbil alam Sayyidil imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad al-Ghazali Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim Samman al-Madani Sayyidi Syekh Muhammad Rashid bin Abdullah al-Banjari Sayyidi Syekh al-Banjari Sayyidi Syekh Muhammad Bashir al-Anwar bin Haji Ismail khususan lil imam Sayyidil imam Syekh Muhammad Amin al-Qurdi Sayyidil imam Yahya bin Syafar al-Nawawi Sayyidil imam Syekh Muhammad Nawawi bin Umar al-Bantani Sayyidil imam Abdurrahman bin Abi Bakrin Jalaluddin as-Sayyidi bi ahli sanadina al-muttasil ilayhi ila ruhi Sayyidina al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Isa wa Sayyidina al-Baqi al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi Sayyidina al-Habib Alwi Amil Baqi dari Sayyidina al-Habib Abdurrahman bin Sakar Sayyidina al-Habib Abdurrahman bin Muhammad As-Suhud Sayyidina al-Habib Abdullah bin Abi Bakri al-Idrus Sayyidina al-Habib Abi Bakri bin Abdurrahman As-Sakran Sayyidina al-Habib Abi Bakri bin Abdullah al-Idrus al-Adan Sayyidina al-Habib Syekh bin Abdullah Sayyidina al-Habib Umar bin Abdurrahman al-Muqbar Sayyidina al-Habib Umar bin Abdurrahman al-Laqtas Sayyidi Syekh Ali bin Abdullah Sayyidina al-Habib Abdullah bin Ali al-Haddad Sayyidina al-Habib Ahmad bin Zaid al-Habib Sayyidina al-Habib Abi Bakr bin Salim as-Sawr Sayyidina al-Habib Sayyidina al-Habib Abdurrahman al-Jufri Sayyidina Abi Bakr al-Idris Sayyidina al-Habib Ali bin Muhammad Syekhihi Sayyidina al-Habib Sayyidi Syekh Muhammad Sayyidi al-Habib Sayyidi Syekh Muhammad Sayyidi Syekh Muhammad Sayyidi wa mursyidi wa mu'abirullah jami'a masyayikhina wa masyayikhina Allah al-Karim yatakasyahu min rahmah wal maghfirah yu'ali darajatin bil jannah yu'adu alaina wa ala ahli baitina wa auladina wa zurriyatina min barakatihim wa min barakati ulumihim wa asrarihim wa anwarihim wa ma'aribihim wa karamatihim wa ja'alna min hizbihim wa amitna ala millatihim wa ahsyurna fi zumratihim wa adkhilna al-jannata ma'ahum wa ma'al ladina an'amta alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa salihin wa nas'aluka ya Rabbana bi barakatihim wa karamatihim ishfi amradana az-zahiriyah wal batiniyah wa asqamana wa ilalana wa awja'ana shifaan ajilan la yughadiru saqaman wa la alaman wa sahri ajsadana wa nawwir qulubana bi nuri ma'rifatika wa sallimna wa walidina wa ikhwanana wa ahla baitina wa auladana wa zurriyatina min afatid dunya wa fitaniha wa balaiha wa wabaiha wa masaibiha wa syarrid dunya wa syarril akhirah wa rizqna wa iyyahum rizqan wasi'an halalan tayyiban mutayyiban mubarakan min ghairi qasdin wa la ta'bin wa la mashaqqa wa min haitsu la yahtasib wa tawwil a'marana ila mi'atin wa 'ishrina sanatan fi sihatin kamilah wa afiyatin wa salam ma'a kamalil mahabbah wal mutabah li nabiyyika wa habibika wa rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batinan bi sirrin nabi wa adin nabi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbana hablana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minin wa alhiqna bis salihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-daraini amin. Wa minha at-ta'assubu lil mazahibi wal ahwa'i wal hikdu 'ala al-khusumi wan nadharu lahum bi'ainil ihtiqari wa dzalika mimma yuhlikul ibada wal fusaqa jami'an. Wa minha ay wa min abwabis syayatin, di antara pintu syaitan masuk ke dalam hati manusia, at-ta'assubu bil mazahib, ta'assub fanatik terhadap mazhab. Ta'assub itu masdar dari fi'il madi ta'assaba yata'assabu ta'assuban, ala wasni timbangannya tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Sulasi mazid pertambahan dua huruf biziyadatit ta'i fi awwalihi, ditambah ta di awal kalimat, wa tad'ifil ain, dan diolang-olangkan ain fiilnya, tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan, ta'assaba yata'assabu ta'assuban, ta'assub. Apa maknanya ta'assub? Ta'assub itu sulasi mujaradnya asoba, maknanya mengikat kuat, asal dulu. Lalu ta'assub itu diarti orang mengikutnya itu kuat banget. Lalu ta'assub ngarannya fanatik, bahasa lain fanatisme ngarannya. Pahamlah, fanatik pahamlah, paham kata paham, fanatik kata paham, nggak paham, kemit paham, nggak paham, din kayak pula nang gaya seseorang telah hobi ketujuh banget lawan Ronaldo. Nah lalu mengikuti banget lawan Ronaldo, pokoknya apa aja Ronaldo ikuti orang. Lalu ngarannya ta'assub, fanatik banget. Paham lah, ujar Ronaldo ini aku, pokoknya nampaknya tebang tuh fanatik ngarannya. Lalu dalam
umum, cinta itu boleh, tapi jangan sampai fanatik. Yang dimaksud fanatik nang lupa diri. Cinta boleh, tapi jangan fanatik. Arti jangan fanatik itu jangan sampai nang salah diumpati jua, nang salah dibela jua. Kalau lebih luas, umpama kita di Indonesia, biasanya fanatik nih, ada fanatik lawan seseorang, ada fanatik golongan, ada fanatik lawan suku. Kita fanatik lawan golongan aja nah. Kalau salah satu golongan itu adalah organisasi kemasyarakatan, diringkas ormas. Nah, ormas Islam aja di Indonesia ini banyak. Ada Muhammadiyah, ini tuha benar, tuha daripada NO, lalu lahirlah NO. Ada Firsis ngarannya, ada Firti, ada ngarannya Muslimin Indonesia, ada ngarannya Al-Irsyad. Banyak banget di Indonesia ini ormas, organisasi kemasyarakatan. Lalu pengikut ormas ini ada yang berlebihan bener. Lalu berlebihan itu ngarannya fanatik. Kita bolehlah kita mencintai NO karena Allah, karena NO organisasi yang didirikan oleh para ulama dan para habaib, para awliya Allah Ta'ala, yang tujuannya itu sangat mulia, li'ala'i kalimatillah, mempertahankan ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah, sekaligus mengembangkan, bukan hanya mempertahankan, tetapi mengembangkan paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu kita cinta lawan NO, tapi jangan fanatik. Itu maksudnya, jangan fanatik itu kalau berlebihan, ta'assub kemarinnya. Bila ini memang salah, ya salahlah, disalahkan. Kalau memang bujur, ya dibujurkanlah. Salah dibilang kada boleh. Bisa salah, ya bisalah, nangarannya manusia nang mengurus itu bisa aja salah. Tetap lalu nang salah dibila juga itu fanatik ngarannya. Kada mau kurang lebih. Nah sekarang itu nang jadi permasalahan sekarang ini. Ada nang orang fanatik dengan organisasi nang keras, ada. Biasanya anak-anak muda tuh pokoknya nang harus Allah Akbar, urusan nang anak kalah hijau terus tuh semangat pemuda itu. Nah kadang-kadang semangat itu berlebihan, bener harus semangat, tapi semangatnya ada aturan, jangan berlebihan. Nya bisa orang terlalu semangat pas tadi harap, terlalu bersemangat itu biasanya fanatisme lawan ormas. Nah di dalam agama ada ngarannya ta'assub lil mazahib, fanatisme atau fanatik kepada mazhab. Mazhab secara umum ada mazhab fikih, ada mazhab tauhid, mazhab tasawuf.
Nang banyak mazhab ini adalah kelompok fikih dan kelompok akidah. Orang apabila sudah umpama masuk kepada mazhab Syafi'i, kita melaksanakan mazhab Syafi'i, tapi kita kada boleh fanatisme dengan mazhab Syafi'i, tidak boleh. Hanya kada dibang aku nang gaya apakah kada keluar dari mazhab Syafi'i, itu ta'assub ngarannya, benar. Ta'assub ngarannya. Jangan. Makanya di dalam fikih bolehkah pertanyaan, bolehkah orang berpindah-pindah mazhab? Boleh. Asal orang itu mengerti dengan mazhab yang dia pegangi. Seorang ulama besar, tokoh besar pun sangat mudah mereka untuk berpindah mazhab, tetapi kadang-kadang sebagian mereka tetap mempertahankan mazhabnya tanpa berta'assub, tanpa fanatisme. Mungkin seseorang bisa saja berpindah mazhab dari satu mazhab ke mazhab lain dengan alasan yang tertentu, bukan alasan fanatisme, alasan tertentu. Contoh adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu tadinya beliau bermazhab Syafi'i. Tadinya. Nah, setelah berkembang dan melihat keadaan, ternyata di Baghdad itu mazhab Hambali kurang berkembang. Mungkin apa ulama-ulama Hambalinya kurang atau bisa juga benar dari, tapi ini opini yang kurang bagus, pandangan yang kurang bagus, tapi bisa terjadi lantaran banyak mazhab Syafi'i, orang ada bermazhab Hambali lalu kadang-kadang diintimidasi. Orang takutan bermazhab yang lain, ya kada, itu mau. Bahasa umumnya kadang-kadang mayoritas itu bisa menekan lawan minoritas. Itu bahasaannya benar. Kadang-kadang kelompok yang banyak bisa menekan kepada kelompok yang kecil, sehingga kelompok kecil ini kadang-kala berkembang. Itu biasa gitu. Nah, ini kadang-kadang bisa karena fanatisme tadi, karena fanatik banget dengan mazhab Syafi'i. Lalu orang lain kada boleh berkembang. Nah, itu kada boleh. Nah, melihat keadaan demikian, Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu taala anhu, beliau berpindah mazhab. Pindah sini ke mazhab Hambali. Berpindah mazhab kepada mazhab Imam Ahmad bin Hambal. Artinya, apabila kita memiliki kitab karangan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an yang membicarakan tentang fikih, itu bisa fikihnya itu alirannya mazhabnya Hambali. Adalah Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an mengarang kitab fikih. Itu aja pertanyaannya.
sejauh ini secara khusus aku belum bertemuan kan secara khusus Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an mengarang kitab khusus fikih itu kedua pertama. Syekh Abdul Qadir Jailani banyak punya karangan, tapi rata-rata karangan Sidin membicarakan masalah tasawuf. Ada ngarannya Futuhul Gaib, karangan Syekh Abdul Qadir Jailani tasawuf. Ngaran kitabnya tuh Futuhul Gaib. Ada ngaran kitab karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani At-Tariqu Ilallah. Ada tasawuf juga. Ada Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an ngarang kitab ngarannya Sirrul Asrar tasawuf juga. Ada lagi Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an mengarang kitab apa yuk ngarannya itu ujungnya itu benai khatir negara ingat Al-Gunyah aja sidin ngarang kitab Al-Gunyah 2 jilid Al-Gunyah. Nah itu sebagian ada berbicara masalah fikih tapi kada secara langsung fikih mazhab Hambali, tapi fikih nang hadis yang berkaitan dengan fadilat wudu, fadilat. Jadi kedada sampai sekarang belum bertemuan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu mengarang secara khusus masalah fikih, baik fikih Syafi'iyah ataupun fikih Hambali. Beda dengan Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali itu pengarang kitab sin banyakan lebih ratusan judul lebih. Sebenarnya Syekh Abdul Qadir Jailani pun banyak ada 50 lebih judul karangan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu. Syekh Al-Imam Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Ad-Dusi rahimahullah, beliau banyak mengarang kitab hampir semua bidang sampai usul fikih pun Imam Ghazali ada ngarang kitabnya, mulai fikih Al-Wajiz, ilmul kalam Imam Ghazali ngarang kitab Lijamul Kalam lawan kitab Al-Arba'in fi Usuluddin Imam Ghazali. Ada sidin ngarang kitab apa ngarannya tasawuf, itu sudah banyak. Kemudian ada sidin ngarang kitab filsafat apa ngarannya membahas berkaitan dengan kesalahan kerancuan para ahli filsafat Yunani. Beliau ungkap dalam kitab Tahafut Al-Falasifah. Artinya Imam Ghazali ngarang kitab dalam masalah filsafat. Tafsirnya ada jawabannya, tafsir Al-Ghazali ada, Fatwa Al-Ghazali ada, dan seterusnya. Fiqih ada, tauhid ada, rata-rata ada. Walaupun yang terbanyak Imam Al-Ghazali mengarang kitab tasawuf. Bahkan Imam Al-Ghazali itu mengarang kitab dalam ilmu hikmah ada juga. Ngaran kitabnya benai Al-Awfaq lil Ghazali. Itu kitab wafak dari Imam Al-Ghazali.
ada dan lain-lain lah, lain-lain. Jadi Imam Syekh Abdul Qadir Jailani sidin berpindah mazhab dari Syafi'i berpindah kepada mazhab Hambali. Setelah beliau masuk kepada mazhab Hambali, maka mulailah berkembang mazhab tersebut. Tapi kada boleh bahuwalan kayak kita sini mana, kada boleh menekan masuk mazhab Hambali ke kampung kita, kada boleh. Kita mau intimidasi mau apa itu kada boleh. Apabila kita mengintimidasi mereka, itu ngarannya kita ini ta'assub lil mazahib. Itu ngarannya fanatik lawan mazhab. Mereka salah kada, salah kada. Nah, apabila orang masuk ke dalam dirinya ta'assub, sifat fanatisme, berarti hatinya itu sudah kemasukan setan. Baik partai kah, fanatisme partai, fanatisme ormas, fanatisme mazhab, itu kada bagus, kada bagus. Itu sudah kemasukan setan ke dalam hati. Kenapa? Karena ketika seseorang ta'assub fanatisme kepada golongannya itu, maka yang terjadi itu adalah satu, akan menghina, menyepelekan kepada kelompok yang lain. Bisa akan mengintimidasi. Apa tuh ngarannya mengintimidasi itu? Menekan dengan mazhab yang lain. Nah, itu bahaya itu. Bahasa orang ini ta'assub itu akan menimbulkan perpecahan. Ada ta'assub lil qabilah, fanatik lawan suku. Pokoknya bila kada suku ini bagana di sini kada boleh, itu ta'assub. Salah satu contoh benar, bila ini ada, itu akan menjadi kada bagus. Ada dalam perkembangan kehidupan berbangsa bernegara istilah benar putra daerah. Ngarannya putra daerah. Ada orang berpikiran kada boleh memimpin Barabai ini kecuali putra daerah, harus orang Barabai juga. Nah, itu tak. Jadi kada memberi kesempatan orang manapun kada boleh, harus orang Barabai. Nah, itu bisa ta'assub ngarannya. Ta'assub ngarannya. Ta'assub napa? Lawan suku. Suku. Ke kampung kita benar ta'assub itu kada boleh nang jadi pembakal kecuali keluarga nang nini. Nah, itu ta'assub tuh. Baguslah jadinya, kada bagus benar. Kada bagus. Nah, ta'assub ini hampir di mana-mana benar. Nang lebih ta'assub secara meluas atau secara banyak dan itu menghasilkan perpecahan, menghasilkan permusuhan adalah Yahudi lawan Arab. Yahudi lawan Arab itu benar sampai sekarang ngalih bekawan benar, ngalih bekawan. Yahudi itu secara khusus pemikiran kita ya ada di Israel. Israel itu kan Yahudi. Padahal Yahudi itu adalah agama benar.
Yahudi itu agama, bukan suku. Sukunya adalah Israel, bangsanya itu Israel. Tapi sebagian mereka Israel digarani Yahudi. Nah, orang Yahudi ini kadang akur lawan orang Arab, makanya kadang damai kata benar. Israel itu kadang damai kata. Damai. Kenapa? Yang ngarannya musuh bebuyutan. Itu ya. Israel lawan Arab itu musuh bebuyutan. Apa ngarannya tuh? Jangan main bola itu apa ngarannya? El Clasico kah? Ya, Clasico ngarannya. Real Madrid lawan apa itu? Barcelona. Musuh bebuyutan. Itu. Lalu kenapa masing-masing fanatik? Pokoknya bukan apa ngarannya, bukan pengikut Ronaldo nih. Apa ngarannya? Napa Ronaldo? Jangan napa Real Madrid. Penggemarnya pokoknya sarik di Bang, penggemar Barcelona itu nyepanatismenya tuh Bang. Nabuhan Barcelona iya kayak itu tuh. Nah, lalu sulit bersatu karena apa? Ya karena fanatisme. Lalu fanatisme itu merupakan salah satu penghambat persatuan. 6. Ketujuh lawan perpecahan, dan kada ketujuh lawan persatuan itu adalah iblis. Makanya ini masuk ke dalam hati orang-orang agar mereka itu berta'assub fanatik lawan mazhab. Kita kada boleh, kita kada terlalu fanatik. Cinta wajib, tapi kada fanatik. Terus itu diantara pintu masuknya setan ke dalam hati orang beriman atau secara umum ke dalam hati manusia. Wal ahwa'u, dan ahwa, hawa nafsu. Pintu masuk setan ke dalam hati manusia itu ahwa, mengikuti hawa nafsu. Pahamnya sudah nenek, keinginan hawa nafsu. Wal hiqdu 'alal khusumi, dan dendam terhadap musuh. Dendam. Hiqdu lain hasad. Ada ini hiqdu, dendam terhadap musuh. Wan nazaru lahum bi'ainil ihtiqari, dan memandang terhadap musuh dengan pandangan hina. Orang telah bahwalan nang ringan aja dah, di pondok aja tuh bahwalan sekamar timbul dendam tuh. Nah tuh ada di hati ini rasa dendam, masuk setan tuh. Main bola dikait kawan tadi harap bener husum tuh, jadinya bahaya nih, bertengkar nih musuh tuh. Bila kada tuh nih masuk setan ke hati, timbul dendam. Pokoknya aku balas di bang, bila kada hari ini isuk utang baras, bayar baras. Nah itu hikdo ngarin, dendam. Pokoknya hari ini main bola entah di bang, tapi ini tahu nih pinggirnya. Pokoknya dalam bulan ini kita bayar, bulan esok pokoknya wajib terbayar. Nah
masuk tuh dah, berarti hatinya itu sudah kemasukan setan. Ada tuh berisi uparnya itu betul berarti sudah, jangan lagi ada dendam itu tuh, ya sudah hai, udah hai, ayo ha, mudahan ada hikmahnya tadi harap ini nih. Nah itu nang ringan aja, contoh ringan. Nah nang berat itu benar, nang berat biar kamu paham, ada ngarannya dendam politik. Nah ini nang masalah kamu, nang masalah tuh. Salah satu penghambat kemajuan negara kita secara umum, negara sebenarnya, nah turunnya ke wilayah sampai ke daerah kita, salah satu penghambat, itu salah satu aja lah, penghambat kemajuan dan kebaikan daerah itu adalah karena hikdu alal khusum, dendam lawan musuh politik. Si A benar calon bupati, ini banyak besi anak buah pendukungnya. Aku calon bupati, aku udah besi pendukung. Tapi pendukung di sini nih pintar-pintar nih, ahli-ahli benar. Pendukung gue nih ada ahli-ahli, kada cuma aku banyak besi pendukung. Belak, jadilah aku bupati. Ketika aku jadi bupati, maka aku akan menyusun pasukan. Pasti nyusun pasukan. Pasukan apa? Pasukan untuk mengatur daerah. Aku nih nyusun karena haratnya ini nih. Nah haratnya ini mau ini jadi aku jadi akan ini dauram ini. Nah, aku membutuhkan orang nang ahli di bidangnya, orang nang ahli di bidangnya, Din. Karena apabila kada ahli di bidangnya, hancur kita, pasti hancur. Ini sudah diisyaratkan oleh Rasulullah dalam hadis Nabi, iza wusidal amru ila gairi ahlihi pantaziris sa'ah. Itu hadisnya. Iza wusidal amru, apabila diserahkan urusan apakah? Diserahkan ila gairi ahlihi, kepada yang bukan ahlinya. Ahlinya kada benar diserahi, ujar Nabi pantaziris sa'ah, tunggu kehancurannya. Kadang ahli benar, contoh ringan nih, nah ini aja nah mesin nih ampli nih aja disuruh mau urus nang kada bisa, hancur benar, tunggu rusaknya aja lagi. Nah gitu nang ringan aja, apalagi mau urus kampung, apalagi mau urus dinas. Maka seorang pemimpin membutuhkan pendukungnya nang ahli. Tapi aku kada bisi bener, aku kada bisi nang ahlinya, cuma aku banyak pendukung tapi kada nang ahlinya. Nang ahli itu di sebelah situ, nah nang ahli ini di situ. Nah tapi musuh politik maulah aku mengambil, ada harapan, ada harapan. Jangan nang belum jadi, nang inya nang waktu ini nah jadi nini kipayakannya, ini kipayakannya musuh politik udah. Siapa nang diandak pendukungnya, andak nini ke sini, andak nini di sini, andak nini kepala dinas ini kepala dinas ini camat ini pas kada cucuk lawan keahliannya. Pantaziris sa'ah,
tunggu kerusakannya. Maulah maju, bukan maju, rusak. Hati-hati ini bahasa bukan mengatakan memahami kitab jangan sempit, jangan sempit. Hikdu alal khusum. Nah ini nang jadi masalah besar benar. Salah satu, biar aja kedengaran orang benar, karena ini faktanya nanggu perhatikan. Salah satu hebatnya Jokowi mau menerima musuh politik. Lalu teorinya ngarannya merangkul. Buktinya tadinya mau musuhi dirangkul lah. Bagus kan? Bagus ya, dengan amok pulang deh. Mau ngerangkul aja sudah. Tidak ada dendam politik. Nah, nang ada ini al-hikdu alal husum. Ketika ada di dalam diri pemimpin kita itu dendam politik, dendam terhadap musuh politiknya, maka jelas kita melihat dengan basair kita, mata hati kita, mereka sudah kemasukan setan. Tapi sambetnya sarikto, hati mereka sudah dimasuki setan. Mau bagus ring, ada mau bagus. Nah ini nang perlu pemikiran benar. Kayak apa husum al-hikdu alal husum ini jangan lagi. Dendam politik nih jangan lagi. Bahasa kerennya tuh sudah jalankan pemerintah itu secara profesional. Ya sudahlah, pondokan kadang ngerti sesuai ahlinya aja, tapi kadang mau benai, udah mau kamu ngaran orang politik tuh lah belah mengisahkan tuh ngaran dendam politik tuh lah. Ini aku benai calon bupati kah gubernur kah lah, aku jangan lawan nang calonnya itu, lawan pendukungnya nih nang ada. Pokoknya siapa aja bila mendukung nang lain biar umpat hadir aja, mana hadir kampanye aja, dibuncu aja umpat ada nama laporakan guru si A umpat sebelah iya leh ante deh har karena amaneh kena ajuan karena dendam bahaya dah tuh kucurit pejangan itu. Pokoknya bila aku jadi ku ambihin itu ya lah. Nah pengarangnya al-hikdu alal husum, dendam terhadap musuh politik. Napa bahasa anunya kada berjiwa demokrasi benar. Ngarannya kada berjiwa demokrat, kada berjiwa besar. Nah orang-orang ke ini sebenarnya kada cocok jadi pemimpin, kada cocok. Bapak, maka rata-rata kayak itu jalan, makanya ngalih kamu. Dan mencari pemimpinnya aja nah, jangan dendam politik, kawalah dulu, jangan dendam. Ada kawa benar, ada kawa. Pendukungnya aja dendam juga. Wah ini ya pendukung balah aja. Pokoknya kalau laporakan di manggil nah, kem biar jangan itu. Padahal sikdis bener ya benar juga. Sekretaris desa ompat hadir kampanye di musuh politiknya arah kena juga. Nah ini nang jadi pemikiran mana? Pemikiran nang anu ini dibiarkan, mau dibiarkan kayak ini ada mau bagus sudah benar kesian. Kayaknya kecungap kita nih, sudah mana ini? Cuman yang jadi masalah kita nih, kita pulang benar kita di bawah nih. Kenapa aku memilih?
Terpengaruh warna pang gini. Jakanya kita ini buta warna. Kamu akun biru, akun abang. Pinando alinya akun abang ya, abang akun. Nah, begarang abang lo. Ini terpengaruh warna ini jadi masalah. Disuruhnya biru lawan abang pinando banget. Ando banget. Oh iya, habang ya. Aduh lihat kan, apa lagi melihat kau. Akhirnya apa? Akhirnya karena pengaruh habang biru nenek, mun hijau udah mau nih. Nyata udah mau udah main lagi ya. Biru nih kan berpikir. Nah mestinya masyarakat juga jangan terpengaruh warna. Dah kau ajar, nama-nama sama aja gitu dibungulinya jujur. Baik nang ini iya ini benar iya ikan bila nang ucapan gini nih iya. Kada memikirkan daerah ngarannya. Nah ini nang rumit mana ini rumit kamu kayak apakah bahasa orang anu ini ke depannya nih kada tahu dong. Nah ikam aku kisah karena ikam perlu paham lah, perlu mengerti dengan keadaan. Karena itu yang bagi lil aqili fi hadzal zaman ay ya'rifa bi zamanihi kayyuqbila alaihi. Itu dalilnya itu ada dalam Zabur benar, diterjemahkan dalam bahasa Arab. Zabur apa Taurat? Dalam Taurat benar. Yang bagi lil aqili fi hadzal zaman yang bagi lil aqil ay ya'rifa bi zamanihi kayyuqbila alaihi. Sebaiknya bagi orang nang berakal itu tahu mengerti dengan keadaan zaman, keadaan politik, keadaan ekonomi, keadaan mengerti kayyuqbila alaihi supaya inya bisa menghadapi. Bahasa ringan benar, tuan guru harus mengerti politik supaya jangan dipolitiki orang. Tetap bahasanya tuan guru harus pintar dengan keadaan supaya jangan digilas zaman, tahu dengan zaman supaya jangan digilas zaman. Kitab ya terus kitab mengembangkan kadang ngerti keadaan di luar kada tahu iya nang jadinya. Terus lagi wan nadharu lahum bil ihtiqa bi ainil ihtiqar, dan memandang lawan musuh termasuk musuh politik bi ainil ihtiqari dengan pandangan menghina. Karena sudah musuh apa aja biar nang ahli apa dah lain rombongan kita, lain pendukung kita, ada ahlinya lalu diremehkan, dihina, kemasukan tuh nih wazalika mimma yuhlikul ibada wal fusaqa jami'an. Wazalika yang demikian itu mimma bagian sifat yuhlikul ibad yang menghancurkan, membinasakan hamba, wal pusaqo dan orang-orang fasik jami'an semuanya hancur benar. Mau nang baik, mau nang fasik, mau hamba, nang lainnya hancur.
gara-gara ta'assub, gara-gara dendam, gara-gara memandang hina lawan orang lain. Qala al-Hasanu radhiyallahu anhu, berkata Imam Al-Hasan. Hasan mana nih? Hasan bin Ali apa Hasanul Basri? Hasanul Basri. Qala al-Hasanu, berkata Imam Hasan, Hasan Basri, Sayyidut Tabi'in radhiyallahu anhu, ujar sidin, balagona anna iblisa, sampai lawan kami, anna iblisa, bahwa iblis, qala, berkata, sawwaltu li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-ma'asiyah faqasamu zuhri bil istighfari fasawwaltu lahum zunuban la yastaghfiruna Allah minha wa hiyal ahwa. Ujar iblis, sawwaltu li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aku sawal umat Muhammad nih. Ya, bahasa kita menggodalah, atau bahasa aku menggoda lawan umat Muhammad ini lawan maksiat. Yalah, iblis nih menggoda umat Nabi Muhammad lawan maksiat. Nang paling cepat benar dulu, benar godaan nang cepat tuh bibinian. Pokoknya undukan kada betah. Coba nah bibinian benar karaoke apa lawan bibinian, ujar kada main karaoke itu nenek jejer posnya bibinian tuh bang. Bahakunan doleh nih, bahakunan benar, hati-hati nih. Bahasa ini buka aja benar, si sindiran benar, sindiran katanya. Nena anu gotong royong, atau anggaplah orang bujogitan, nah bujogitan karaoke, nang dilihatakan semangka goyang-goyang, tapi ini nah anu orang gotong royong tapi di dalamnya lakian binian juga. Rame benar ini, rame, tapi ini baru, sini benar baru. Share kemana share? Aku bagiin aja. Nah, itu kalau kita ya rame di sini ya, ya kalau di situ melihat aja benar. Ada di sini umpat maharu. Alhamdulillah. Mbah jakanya kadada ini kuler jua benar. Paham lah. Berlebihan semangatnya. Katakanlah jangan dikira aku kena ngerti boleh. Tambahan semangat. Paham lah? Pahamnya. Paham it? Pahamnya, mulai pahamnya ini. Semangat banget ya lo. Katakan jelas, diingatkan nih kepala, nih buntut, nih halar apa? Tahu nih kepala punya. Alhamdulillah. Faqasamu zahari, lalu mereka ini nih
terpedaya tadi maksiat, tapi ujar iblis mereka melumpuhkan, melemahkan belakangku dengan istighfar, tapi nyembah istighfar kawa bulik kena subhanallah mau maghrib suk ya pulang. Tapi lumayan juga uji iblis, aku lamanya dapat istighfar beristighfarnya. Pasawwaltu lahum zunuban, lalu ujar iblis adai aku coba pulang, aku goda lawan umat Muhammad nih lawan dosa-dosa nang kada kawa diistighfari, la yastaghfirunallaha minha, mereka kada akan beristighfar lawan dosa itu. Kenapa? Hawa nafsu. Wahiyal ahwa, nang kada kawa diistighfari itu ahwa, hawa nafsu. Alih kau, dah kawa diistighfari. Tabulik. Waqad sadaqal mal'un, sungguh benar. Ini karena bujur benar iblis. Di sini bujur iblis sih. Fa innahum la ya'lamuna anna dzalika minal asbabil lati tajurru ilal ma'asi. Fa innahum, maka bahwa mereka la ya'lamun, kada merasa. Salmana la ya'lamuna, tidak mengetahui, kada merasa. Nama ikuti hawa nafsu tuh nyakalajuan deh, anna zalika, bahwa yang demikian itu minal asbab, bagian daripada sebab allati tajurru ilal ma'asi, yang membawa kepada maksiat, kada merasa lagi. Nah karena sudah kada merasa lagi, maulah beristighfar. Kan ini ada merasa bahwa itu maksiat, mau lagi istighfar, tidak mau. Fakaifa yastaghfiruna minha, maka bagaimana mereka beristighfar dari maksiat itu sementara mereka merasa itu bukan maksiat. Kita paham mukhalatah bainar rijal wan nisa, bercampur laki-laki bini-bini yang bukan mahram itu kan haram kan, tapi karena bungkusnya ini dikira kada. Paham lah, dikira kada. Jangan dikira sulai anu hilang maksiat, jangan. Karena bungkusnya bebaju ini kanta, jangan, tetap. Kalau sudah mukhalata, mesti makanan ya. Ogah ni siku ni bergerak-gerak nih, umpama diganda benar. Hendak bertandar terus duduk makan. Salah, maksudku pahamlah, Lin. Jangan hati-hati, kena dikira kada salah, padahal itu salah, pahamlah. Paham juga? Mungkin itu kada kau ngawin ini, bukan kada kawa banget jika, cuma jangan mukhalatah. Itu aja.
Wah, kok kada apa ujar? Ujar. Kada papa datang di mana? Kada papa. Orang tua aja bergerak. Nih, kada papa itu. Bahkan dari naik kamu jangan makal ya aku. Nah, habis kena ikam pakai yastaghfiruna minha, kena dikira kada salah padahal salah. Habis kemudian wa minha su'uzanni bil muslimin ila akhirih wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.